Ajde, ajde, nastavi. Ruke napred. Tako, to. To je dobro. Ajde, ruke obodve napred. Bravo. Bravo, dečko. To. To. Odlično. Bravo. Sad prebaci skiju. To još u stranu, pa onda skreneš. Odlično. Ajde, privuci i drugu skiju, pa kao ja ovako proklizavaj. To vežbaj. Odlično. Ukoči, bravo, eto. Tako se voze skije. Tako. Sad s kraja u kraj. Skroz u kraj. Idi u kraj. Tako. Pa sad u drugu stranu. Bravo, dečko. Evo ga i Mile.